Hai Setia Friends, selamat datang dan jumpa lagi di Dapur Setia Masak. Kali ini saya akan bikin olahan dari daun singkong Jepang yang rasanya mantul. Oke, kita perlu daun pepaya Jepang atau daun singkong Jepang, kemudian teri medan 1 ons, bawang merah, bawang putih secukupnya, cabai rawit setan atau sesuai selera. Nah, ini bahan-bahannya ya, Setia Friends, bisa di screenshot. Ada untuk seasoningnya saya siapkan garam, penyedap rasa, mecin jika suka. Nah, si pepaya Jepangnya ini atau daun singkong Jepangnya kita iris-iris setelah direbus ya. Ini tidak pahit ya, Setia Friends. Rasanya tuh sedap banget. Nah, 1 ons teri medan atau mau pakai udang rebon atau cumi boleh. Ini kita oseng-oseng dulu, kemudian bawang merah, bawang putih kita masukkan. Kita oseng-oseng lagi. Harumnya udah kemana-mana. Oke. Saya skip cabenya di akhir, nanti saya masak terpisah karena saya mau bagi dua untuk yang tidak suka pedas dan pecinta cabai. Jadi dimasak dulu sekalian, seasoningnya kita masukkan ya. Ada penyedap rasa ayam, kemudian garam. Untuk mecin bisa di skip kalau nggak mau. Kita aduk-aduk, nggak usah pakai air lagi ya Setia Friends, karena ini daun singkongnya udah lembut banget. Nah, wah kita cobain, wah enak banget nih. Udah pas rasanya. Kemudian kita pisahkan dulu untuk yang nggak suka cabai-cabean. Nah, ini cabenya kita tumis ya. Sampai dia layu letoy gitu. Nah, kita masukin ke si daun pepaya Jepang atau daun singkong Jepang ini. Kita aduk-aduk dalam keadaan kompor mati aja. Untuk menumisnya saya tidak menggunakan air sama sekali ya. Karena daun singkongnya itu udah lembut sekali seperti hatiku, Ciela. Kita cobain ya guys. Enak banget. Dijamin nih nasi bakal habis banyak. Oke, kita akan plating. Wah, ini udah kebayang kan Setia Friends, sedapnya tuh udah kemana-mana ya. Udah manggil. Jika kalian suka, jangan lupa praktek, tag aku. Dan jangan lupa like, subscribe, dan komen. See you, bye-bye.